Täna siis mängivad alagrupp esikohale Kadrioru staadionil Tšehhi ja Sveits ning siin A Le Coq Arenal pühapäeval kell 3 kohe algavas kohtumises Eesti ja Horvaatia U19 koondised. Eriti kui sa oled veel pikemat kasvu ka ja jõulisem kui vastasmängija, siis nii kahjuks ongi. Ja siit tuleb 1-0! Oma värav Mürhain senderdas ja seal on Horvaatide keskaitse, kes paneb palli väga ebamugavalt oma väravasse ja polnud seal Zania Saabol midagi teha 29. minut ja seis on 1-0. Vot nii, poleks oodanud. Vähemalt mitte sellist. Kõik läbivad päris tihti, siis ühtsustunne annab kindlasti mängule juurde. Nüüd Horvaatidel võimalus ja tuleb sealt 1-1. Ja nii lihtsalt tsenderdus ja mängiti seal Ploompuust see pall mööda ja 43. minutil siis seis 1-1. Ja sellest on praegu on küll väga kahju, et saime sellise siin väljend. Seal vahel ja Horvaadid tulemas. Mihit otsib sealt ründajat ja on ka võimalus. Horvaatidel tuleb peale löök ja seis on 2-1. Värava autoriks Lorena Balic ja jookseb kohe siia pingi poole. Horvaadid on läinud seda kohtumist 64. minutil juhtima. No nii. See ei olnud küll nüüd Eesti fännide ja mängijate poolt soovitud senaarium. Üsna lihtsalt talle see pall sinna kukkus ja saavad siit Audi sisse viske. Kuid kõik. Jelil Foster vilistab ja Horvaatia on võitnud Eesti koondist 2-1.